Yan, maupay nga kulop sa iyo, mga kawaray. Adi kami niyan sa Hunawan Beach. Yan. Kaupod namo si Sky, mga kawaray. Ngayon, nag-enjoy si Sky, mga kawaray. Yan. Kaupod namo sira Lovely. Yan, sira ate, yan to, yan. Sira ate Lovely. So, adi na, adi na. So, yan, mga kawaray, adi kami. Mabay sa didi mga kuan. Kaso, mga kawaray, kay hubas. Yan. Dito yung tubig. So, nakita niyo, mga kawaray, an kuan, an floating cottage. Pakita mo. Yan, yan, an floating cottage. Di ba? May-ada floating cottage, mga kawaray. So, diri pa siya masyado masakyan kay mabay siya kung tadian, mga kawaray, kung taob. So, yan, nag-enjoy si Sky. Tara, tara, si Sky. Yan, maligo si Sky, oh. Tara, maligo si Sky, oh. Tara, tara, alihan, dikit. Naparigo si Sky. Ayan, kaupay ngadi, mga kawaray. So, ayan, kita natin ang mga beautiful girl in the world. Yan. Ang mga babaeng palaging tama sa buhay. Yan. So, pakita ta. So, ayan, kaupod ko sira Lian, mga kawaray, adi man, oh. Hello. Yan. So, diri ka la tuyangan kani Mama? Ako tuyangan. Tumuyang si Mama? Opo. Sure ka? Oo. Hi, hi! Mama, kung nakulan mo ni, di ba, yung tuyangan mo, ah? Ituyang ka nga pag-anano? Paparigo. Paparigo. Kay hubas man, ano man? Floating boat. Floating waray kayo. Waray, yung mga kawaray, an floating cottage. So, ayan, diyan ini, mga kawaray, sa Hunawan Beach. Ayan, oh. Grabe an bato, mga kawaray. Pero pag-abot ngadi, an kanya baras. So, yadto sira Sky, oh. Ayan, mga kawaray. Shout out po. Yun, shout out sa mga Waraynon, ngan shout out sa mga naliwasan pala san patron diyan sa Kayagan. So, todo sira adi niyan, mga kawaray, san pamarigo. Tarambay gihapon, enjoy, mga kawaray. So, yun, mga kawaray, grabe, damo an tao. Nag-urudyag an kuan, nagkuan liwat, nag-beach liwat, ata mga baraso nini an panguli, mga kawaray. So, didto man an guto. Ta, gin-uuran na ito, mga kawaray, oh. So, tara, mga kawaray. Lakat-lakat kita, idudul-ong an mga baras naman sini nira Sky. So, grabe, mga kawaray. So, ini diyan an, yan, may mga cottage-cottage diyan, mga kawaray. So, ayan, nag-uyag na volleyball to duwa. Sige, paya niyo, paya. Oy, ang galing! Upaya kuno, ate. Paya, paya. Oy, double na, double. Ayan, kaupay ngadi, mga kawaray. So, ayan la, mga kawaray. Sa iyo nga tanan, maupay nga kulop, maupay nga kaliwasan diyan sa Barangay San Isla, san Kahayagan. So, shout out sa mga Waraynon diyan sa Kahayagan. Yon, enjoy, oh. So, tara, let's go, mga kawaray.